Iga tehes kuskise kaamera uksin on. Siin. Nii. Niimoodi. Okei. Kuna mina olen hüvasti kärbse seenene, siis mul on see sõnum ka siin Eesti rahvale, et teate, et see joomine ja laaberdamine ja käpkel käimine, et see muidu pärineb see komme küll, aga see pärineb nagu seente maailmast on ju. Aga see on sellepärast, et tehti midagi kasulikku ka. Ehk jõutakse nüüd sellele maale uuesti. See on niukene mõnus ja tervislik. Niukene mõnus ja tervislik. Joomine käib ja kakerdamine. Mitte niuke paha aisu ja et noh, kus ei ole nagu looduse mõtet nagu nii palju sees vaata, et vanasti võeti joodi välati, sellel oli ikka tõsine mõte sees. Mitte niisama ei võetud käpuli ennast. Aga mis siin tänapäeval toimub? Mine sa tea. Mis tänapäeval toimub? Tänapäeval on tundub, et joomine nagu probleemide eest ära põgenemine rohkem. Tegelikult lihtsalt tuleb ületada väikene kraav elus. Ja siis me näeme, et see vahe tegelikult, nagu noh, kus maal on loodus ja kus maal on nagu noh, tagajärg on tegelikult kerge näha, kerge tulema. Ütleme nii, et pole just kõige keerulisem. Et kui sa jood alkoholi, siis on seal nagu lihtsalt mõtet ei ole nagu eriti palju vist sees nii elul kui kõige selle muul. Välja tulnud see, mis sul veel vaimu alles jäända, mis välja voolab. See mõte vist veel on, et elu mõte osas nagu. Aga nüüd kui rääkida siin päris elu mõttest, on ja päris elu mõttest, miks sa siin, mis mõttes sa siin elad, nüüd on lausa nagu nii mõtetuks mindud, et lausa see küsimus juba tekitab nagu mõnel peapööritust, on ja et mis mõttes sa elad, et mis mõttes seda keegi nagu küsida julgeb nagu, et keegi elab, eks? Et nagu sellel peaks mõne arvates mitte olema defineeritud mõte juba 8-aastasest peale. Et ja kui valmis hakatati juba sünnitama last, oleks juba nagu mõistlik olnud juba see mõte ka osaliselt valmis mõelda, eks? Mõni kommunismine mõttes ja sai väga hea tulemuse. Ja me siin kurdame nende üle, sest nemad tegid oma tööd, eks? Kuigi seal mõned tegid laborits võibolla ja mõned tegid kuskil mingis kabiinides ja tööstuslikult ja seal ei olnud seda asja nii põnevat, aga jõudet aga ja mõtet põlt ka nagu nii sügavat, aga vähemalt jah, oli mõte, eks? Aga tänapäeval nagu see on jah mindud nagu ära unustatud nüüd elementaarne asi, et
mis on elu mõte, eks? Et nagu see oleks keeruline küsimus alustuseks, eks? Eks igal mehel ole oma mõte, enne. Aga no mis see ühismõte siin on, mis nagu kokku sobiks, et nagu inimrassil nagu peaksime olema nagu suur ühiskond ju koos, eks? Siin võiks olla kohe käputäis mõtteid, mis oma vahel kokku sobiks. Oleks nagu mõistlik. Et ärme nüüd üle mõtle, nagu siin ühiskonnas on ju teine täiesti fantastiline ütlemine. Sul keegi hakkab vähegi midagi juba mõtlemise sarnast tootma. Sõldse, ära nüüd üle mõtle. No see on isegi kui nagu sõna sõnalt võtta, et üle mõtle, no mis on elementaarne tegevus, mida inimene tegema peab, eks? Ja oma asjad üle 7 korda mõõda ja aga siin kohe tuleb mõttepolitsei tuleb platsi lööb platsi puhtaks ütleb, mis mõtlemine siin käib kui nii edasi läheb, siis generatsioon ilneb juba mõtlete välja, mis siin toimub nagu ei, nii ei saa tulge minuga, joome ühe pilsneri ja tühja sellest mõtlemisest Ma räägin sulle palju vahvama loo. Ükskord mul jäi püksi säär kokastraadi külge kinni, kui ma läksin õllele seda, mis asi see on, see Balti merest püütud kalad püüdma tooma poest vapukoorega, eks? No mingi niukse taseme olulisusest, et enne. No, mis me nendest pikalt räägime? Aga jah. Võiks ju nagu aru saada, et elementaarsed inimkvaliteedid, mis peaks inimesel olema, et inimesena siin maailmas olla võiks, võiksid ju olla. No, inimlikus võib üks öelda, ja nüüd siis hakkame defineerima, mis on inimlikus. No, alustame siis sellest. Inimlikkus on lahkus. Lahkuse võime ka veel defineerida hiljem, aga on lahkus, hea tahe, tagasihoidlik ja julgus, püüdluses teha maailm pehmelt paremaks. No see on minu definitsioon, no mine sa tea, peab üle mõtlema, mõtleme üle. Nii. Jah. Et inimlikus, jah. No aga elu mõtte osaks tagasi minnes, et mõte peaks olema järgmisele põlvele suuta edasi anda tarkuse kogumiku, mida see põlv tööd toodab. Et kõigepealt peaks mõte olema välja mõelda, kas see tehnoloogia juba on olemas. Kas see tehnoloogia, kord, et mis nagu noh, säilitab meie mõtte ja teo aru saama järgmistele generatsioonidele. No, soovitavalt ka ümber kaudsetele generatsioonidele, et meil siin piirid ümber toimiksid, aga piirid siis ainult ei toimi ju sõnaga pikka aega. See peab ka mõtte aru saama välimusega, võõredalt arvestades nii sees kui väljas olijaid, et nad aru saaks, mis maal nad on nende mõtte maailma õppimisega, nendest aru saamisega ja nendele asja esitlemisega. Et me teaksime, kes meil siin on ja mis moodi nad meid näevad. Mis moodi me soovime, et meid näha saaks ja peaks, kui ta sellest meest kuskil edasi räägiks. No, see peab olema, see loob reaalse piiri meie maa ja kultuuri ja muude maade vahel alles jääda, eks? Aga selleks peaks nagu natukene
enese head uhkust, niisugust tunnet ka olema, et sa oled Eesti maalane, et sa hakkad seda rääkima, et kuule, et ma sulle räägin, et sa vist tundud võibolla olema kultuuritu, aga no oled kuskilt niisugusest maast. No ma räägin su enda maakohta omad lood veel pärast, enne, miks ma arvan, sellel võib ka potentsiaali olla, aga kõigepealt las ma räägin sulle Eesti maast, eks? Nii, et see on siin ikka, noh, et ikka Eesti kõige eest, teiste eest, enne, et maailma parandus maa on ja siin olnud, eks? Noh, mütoloogia järgi meie kalender on ju, no seal Kaalijärvest kukkunud kivi järgi pandud paika, eks? Mis on ametlik siin selles nii öelda ametlikus maailmas on ju ametlikuseks vaja kirja panna ja säilitada nende süsteemides, mis totaliseerinud on invasiooni ja haridus ja muud meditsiini sõjasüsteemid, et nende nüüdse koostöösüsteemi siis see peab selle säilitama. Sinna on see tehtud, eks? Sinna on säilitatud see, et on üle 10 000 aasta, eks? On see algus, eks? 10 234 või 7, kus aastas me praegu elame? Kas üldse teab inimene, kellega me siin... Kas on vahet nagu... Aga jah, inimese olemise mõte, miks me siin oleme? Peaks, sellest peaks seisnema ise enda elu originaalne püüdlus ja kollektiivne soov, heasoovlikus sinu kultuuri või asukoha osas või missiooni, kui sa oled agent või miskit moodi, noh, ega see ei saa pahaks panna, ja on ka igasuguseid muid elemente, eks. Elemente. Aga jällegi sellele maailmal tundub ju kõik nii ümar, eks ju. Et las ma siis ütleks midagi, mis meid eristaks. Meid, noh, selles mõttes, et selle video omaniku ja selle meelekandjaid eristab see, et me alati proovime lõpuks saada, kui me kohe videosse ei saa pandud teadvust, pulli meni sama siia lindistama ei hakka, see ei ole mõte, siis me proovime kas video alla või juurde lisada, eks ju. Et aga las ma siis mõtlen. Salvestusruum ja aku hakkavad otsa saama. Võt, milline läbi lugu. Et elu mõte on jumala teenimine ja naise saamine, pere tegemine ja samale riigi tugevdamine ja hoidmine, eks ju. Et seda nüüd ei saagi siin panna kirja, et ja maailmale selgitamine, miks me siin oleme. Ja samal ajal arendama seda suhtlust inimese looduse vahel paremaks, et nii inimene aru saaks kui loodus, et meie vajalikusest, et meil on ikka potentsiaal ja vajadus olemas nii põlvili kui rünnakus looduse eest ja looduse kaitseks kui vaja, eks ju. Ja see ei ole mingisugune siin, mida me äbeneme tegevus, eks ju. Et me oskame ja me teame, kus on mets, enne. Ja me saame aru, et see ei ole lihtsalt mingisugused puud, et veel mõned üksikud taimed, eks. Me saame aru sellest. Ja me teeme oma üti keset metsa, enne. No kui võimalus on. No kui ei ole võimalus, siis jalutame lihtsalt metsas. Ja jalutame lihtsalt metsas ja oleme tänulik, et me saame
kärbse seeni süüa ja aru saada, mis siin maailmas toimub. Seda aru saadavad linti panna, alles õpime. Kuulsed lindid esimesed siin. Aga küll me sinna maani ka jõuame. Et ju see, kes vaja, saab ikka selle aru, et mis vaja on. Võt. Aga kuna mul nii aku kui salvestusruum kohe otsa saab, siis huvitavad, et see minutid jooksevad veel. See on see totter moment, kus ise totterult